Well, tɛth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ walɛ. Mɛn dee kɔ lar ɛn mashakil la dee la nɛ dhɔr Nyaŋ Nyimero. Nyaŋ Nyimero mi tim dee lar. Tɛ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ can ti mi cal jek mi ca dɔɔr ca bä lat agua. Ca guic bä wä ca gan maar cikɛ jɔc. Tɛ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee lar wä ko a wä nhiam. Kɔn te kɛɛl. Kä thilɛ. Mi duŋ di̱i̱t ci lɔcda tɛth bä ni kɔn diaal. Tɛth lɔcda kɔn diaal wä gan wä kɔn ɛ bä. Dee nɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Duŋni wee walɛ kua jɛ celebrate ɛn pal guänh ti gööl. Ani kɛ jɛn tam dɔ̱ŋ bi nɛ wee gua par kɛ mi nan ca ni cɔl thin. Ben kar wa kilo. Ba mɛn dee nɛ lar wee ci lɔcda cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Video mɛ mi bi guic ɛn video mɛ. Take a lot of fun inside. Take a fun ti ŋuan ti ŋuan ca la thin. Okay. So jɛn ci mi wee guic. Ci bi feel tight. Nyaŋ. Ci ji̱n phone ci ji̱n bi dɔɔ jiɛkɛ. Kä gɛr jɛ. Okay. Bi tok dɔli loŋ diɛw jɛ. Ko kɛn actor tin kɔn te guane mal ki actor Nuɛri. Ci kɛ JB. Ci kɛ mɛn Garaŋ, you know. Actually, cɛn de cɔl. Here I am. Jɛn Garaŋ cɔl JB is here. Yeah, I like, yeah. Big boy. Rick Deng. Rick Deng kä movie LTD. Jɛn cɔal ɛ Wucal. Sometime bɔ Cul Jiok. Guan Cul Jiok. Jɛn ciötdɛ. Actually, where is LTD? LTD right there. LTD. Yeah. LTD is right here. Yeah, what's up? I'm here. Ɛn LTD jɛn cɔal ɛ Rick Deng kä movie. Rick Deng jɛn ɛ. Rick Deng jɛn tayɛ cɛ bɛndɛ wec kɛ jɛ. Jɛn cɛ nɛ dɛ la Thuɔk Deng. Thuɔk Deng. Oh, Thuɔk Deng. Aywa. Jɛn tayɛ cɛ nuŋ rɛk kɛ jɛ. Rick Deng cɛ gurɛ ni Thuɔk cɛ nuŋ rɛk. Jɛn guic a cɛ ci puɔ̱n. Jɛn tiaŋ copɛ cɛ nuŋ. Jɛn kulɛ guic a cɛ ci kɛ buɔ̱n ka ko jɛn cɛ nuŋ rɛk. Puɔ̱ny ni cɛ la first. Aywa. Cia rɔɔdɛ gɛr. Very good. Ci däman a tekɛ jiath. Ci rɛy rɛy yɛlɛ. Däman a tekɛ jiath. Cäŋ nyuɛɛni ni bɛl cɛn a nuanä. Ala bä yɛ kula kɛl jɔak. Gat in cuɔl kula ŋäc yɛn ɛ dhon mi jiäk. A hero man of his time. Ala ji̱n mëë cɛ tap cieŋdɛ cɛ guic tap cɛ pith jɔl luatdɛ. Cɛ guic la dɛt la dee mi ci ran ɛ kop kop. Dee gɔaa lɔŋ. A tuɛ nya com jiök ji̱n. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mi ca kɛp tɛ la ɣöö riɛc ɛ la do̱c ɛ dee. Nya ɛ loŋ la do̱c tɛ piu jɔɔdɛ. Ji̱n ɛ mi ni kupä kä kɛ ca kɛl. Ɛn bä jɛ guic mɛ dee thin ɔ. Rɛga bɛl. Mëë a tapu ca tapu kip. Ca bi kip a gɔaa ca no̱o̱ŋ ca kac. Ti ni da̱r ɔ mac. La jɛ a pikɛ yak. Diɛ wä tiɛ mac ni mac ni kɛ jɛ la jiɛ. Wä kɛ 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 mɛ da. Jɛ ŋa̱r yɛ camera. Thilɛ mi wee. Meni mëë ca kop ca kop. Ca thal ca thal ca muec kɛ liɛp liɛp mi ca tɔ̱. Meni mëë ya kop kä ca nɔŋ gua̱ndit. Mëë cɛ guic la wä gɔaa pa̱ny di ran cam. Mëë dun wä cam. Cuɛ ji̱ kɛ la wä kɛc ɛ lɔ̱ŋ cɛ rɛ bi thim wä ca woc thi̱n. Kɛ lo̱k wä ca liɛth i̱ ca woc mëë ca lath kä tap lo̱k wä bi liɛth nya̱a̱k baaw. Jɛn i̱ lo̱k ni liɛth ɛmɛ ci nya̱a̱k ɛ. Wä kɛc ɛ kui̱ duŋ wä ba cam. Cuɛ cam in tuɔk in di̱i̱t la kam jɛ cuɛ dun ɛ thuk. Kɛ thuk Nuɛri ɛ bi kulɛ bi kulɛ continue. Kɛ thuk Nuɛri ɛn tuɔk mɔ cualɛ kɛ cath. Cualɛ gom. Mi ŋäc thok. Cualɛ gom. Thok cuɛ na ci la yi cɔk. Cualɛ gom kula. Ɔ mëë cɛ ku tuɔk. La wä kulaŋ cu guic la cɛrɛ mi yɛ jɛ wi̱cdɛ la lɛrɛ jɛ la wä ci cɛ wä cɔrɔ jɛ. Cɛrɛ mi pay thuɔk kɛ math dɔcɛ kɛ ɛn tɛmɛ. Cuɛ tekɛ pay kɛl cɛ math kɛ tap cɛ ŋa kɛl. Wi̱cdɛ kɛc kɛc. Tekɛ pay kɛl kɛ thiëm. La thiam kɛ diɔk kɛ cäŋ. Bi mi tam kɛ ni̱n jɛ diɔk. Kan ma. Thank you. Ala rest of the video kɛ funny kɛn diaal ci nɛ cuŋ guɔmɛ. Diɛw jɛ kɛ gua̱a̱ bi wee wä nhiam bä bi nɛ ti kɔ̱kiɛn ti di̱t bä ti gɔw loŋ. Bi nɛ kɛ den lat bä. But for now ɛ 2010 kä Buny. Ɛ walɛ cir mi cäŋ ri walɛ. Cäŋ ɛ bɛ kula cäŋ kɛl yɔ. Bɛ bak yɔ cäŋ kɛl. Cäŋ wal kɛl walɛ. Okay. Ala cäŋ wal kɛl euro walɛ. Ɛ nɛ ɛ mi di̱t loŋ ɛ ti slide. Well, mɛ kɔn diaal tɛɛ lɔcda. I think kɔn mi nɛ la dee ɔ lɔc ciɛ. Ɛ gua lɔcda ci tɛɛ lɔcda lɔcdun ni tɛɛ da. Okay, wa lɔcda dɔŋ dee dun a kɔlɛ tɛɛ wa nɛ. Ɛn namɛ ɛ gua ni mal ya tekɛ mal kä gua ni mal. Mal. Kä kuath ma tet kun thok. Gua̱a̱ni mal. Gua̱a̱ni mal.